Kubweranso ndikandala kuti basi chakumadzulo komwe kuno, nkhani ndionera kuti ifeyo Amalawi tili ndi miyoyo ina yake yoyipa, si onse koma alipo ena ake oyipa mitima kwambiri, kuti pamene ena akuvutika iwo amaonapo mwayi onena kuti basi apezerepo ndalama ndetu kumamaliziratu Amalawi anzawo aja kuti angoapheratu basi kuabera kena kalikonse kamene ali nako chifukwa chonena kuti akuvutika aonapo mwayi. Pachizungu potu timati ma fraudsters akamberembere amene wawa. Nkhani ndiona kuti tabweranso ndekuti ndikandala kuti basi ndipo anatulukira chakumadzulo komweku kuti akambetu nkhani zokhuzana ndekuti ndi mmene zikuyenderanso ku South Africa, makamaka anyamata amene akufuna azibera anzawo ndalama mu dzina lonena kuti ndi amene akulongosola za mabasi aja. Ndetu nena limodzi ochoka kwa kandala kuti basi wapereka uthenga mmenemu zoti mpaka anatu akuti akangomugwira ameneyo zingamuvute mwina mwake kumuvungira kwa anyamata omwe aja ndithu awawa a xenophobia. Tiyeni tionere limodzi, timvere limodzi. Phambili Malawi, phambili Malawi, phambili. Amalawi anzanga ndabwera ndi nkhani imene ndiyankhule ma fast kwa my fan twena mu madandala koma ine ndimankhula mwa slow kumabe ndiyankhula fast yesetsa. Ndabwera ndi nkhani imene ikuoneka kuti ikuzunguza mitu kwambiri anthu ambiri. Akuluakulu tili pa mavuto ku South Africa kuno othamangitsidwa. Anthu ena aluza zintchito zawo, anthu ena akulephera kupita ku zintchito, anthu ena alibe manyumba, alibe pokhala. Mavuto ngambiri. Miyoyo yawo ili pa chiopsezo. Kuyambira physically, spiritually, emotionally, zonse zili pa chiopsezo. Anthu ena akulephera ali dera labwinobwino, koma umene amagwira ntchito akudusa madera amene ali mchipwirikiti, akulephera kupita. Zambiri zikuchitika, Amalawi amene amagwira ntchito ku mafamu amene ndali pa mavuto kuopsa. Ndanso amene amandiya ndama yochepa. Ndiye pali wina wakeno akufuna nopezera advantage mavuto amenewa kuti yeyo apezerepo ndalama. Kumapita mmene mumakwalalamo kuli kagulu kamene kakupita kumalemba anthu mayina kumawu zoti patseni ndalama kuti ulembeni mayina okwera basi. Please Amalawi ndikunena pano. Munthu amene mukampeza ndikuzani ineyo munditumizire nambala yake. Ineyo personally ndimuimbira mphakira nthakati kapena ngizwe mklunu kuti munthu amene angwire. Ndimuzoti uyu akulandira ndalama kwa Amalawi kumalipirisa Amalawi ndalama uyu. Munthu amene yoyo ngati muli naye ndi personally ine ndimutumizira anthu adudula mtengi. Fomene kundikulakwa kuipa mtima kwambiri. Anzako ali pa mavuto ukalipirisa ndalama chifukwa chani? Mabasi amene ati abwerewo ndi aulele. Paibe amene akulipira iya. Ndi chifukwa chake a DPP ali ku South Africa kuno alemba chikalata choonesa kuti akuluakulu musapereke ndalama kwa munthu aliyense. Boma anthu amene likugwira nawo ntchito a DPP mayina awo ndi awa. Boma solemba mayina anthu amene ali ku embassy. DPP alemba mayina anthu amene ali on the ground. Anthu aja akatola mayina awo kumapereka ku embassy koma mwaulere. Wina akasa kulipiritsa ndalama. Ndiye ndifuna ndifotokoze chonchi. Ena ake mumanena kuti ya DPP ikulowera banji zinthu zimulowetsa ndale. Akuluakulu makhala anthu ogona. Muli ku South Africa kuno kupena paketa changa mukani. Osamakhala ngati anthu opusa iya. Boma limendisidwa ndi chipani. That's why pa masankho mumachotsa chipani kuikapo china. Simachotsa boma iya. Mumachotsa chipani. Chipani ndi chimakayendesa bomalo. Ndi chipani chachikalephera mmachichotsa. Ndi DPP alakwachani kuyankhulapo pa nkhani yokuti ikakanika miyoyo ya anthu ikaluzika muzaloza DPP yomwe kuti boma la DPP lalephera anthu aphedwa ku South Africa. Inu nomwe mukuti DPP sayankhule. Musazolowetse ndale, muzolowetsa ndale ndinu. A DPP akutenga mpando wawo udindo wawo ene akuyang'anira Malawi ina aliyense. Chisankho chikatha boma la DPP likuyenda kusamalira Malawi ina aliyense. Silikuyenda kusankha kuti ndi wa Congress, uyu ndi wa chani wa UTM ka uyu ndi wa UDF. Ai. Boma la DPP ntchito yake ndi kusamalira Malawi wina aliyense. Amalawi munalivotera boma la DPP la kuti liyang'anira Malawi.
ndi a DPP aja akankula kodi nduna zija nzejani olo Minister of Information or Minister of Foreign Affairs ka Minister of Homeland ndi wachipani cha ndiyo jagankhula ze minister kuyimirira chipani mukuti ayi ndi chipani cha DPP ku South Africa kuno yankula mukuti ayi mukulowetsapo ndale zikukhala bwanji ndalama zaboma ayi we ndalama zakuziyang'anira ndani akutulutsa ndalama zondani mesa ndi wachipani kodi wewe abambo ako ndachirwa nde ukakula basi umasiye kukhala chirwa simakhala anthu ogona yayi tidziko laini wake lino tiye tipangeni zinthu zachangu boma likulephera panga zinthu za fast chifukwa cha anthu ngati inuyo mukumapita kumakanamiza anthu kuti ndino DPP mula Congress cholinga DPP ilephere muziloza chala and then you be happy anthu aphedwe kuno DPP alephera anthu aphedwa ku South Africa DPP alephera muzisangalala anthu ndwanji you gamble with some people's lives. What type of politics is this? Anthu amene makagwemba samasankhidwa ndi chipani chikulamula nthawi imene anthu ambiri amene makagwemba samakhala chipani kumene mufune musafune ndi panopa asankha ambassador wa nyuwani asankha nda DPP omwewo aboma kuti iwe takayimirira ku South Africa ndi pali ma handover issues zichoke mwa anthu amene anasankhidwa ndi Congress zipite m'manja mwa anthu a DPP. That's why pakupereka chipwirikiti apapa madilewa pali ena akupangitsa dala boma la DPP likufuna litapanga zinthu mwachangu koma ena akupangitsa dala. That's why DPP imene ili kuno yadumpha chip kuti no mufuna mwipitse dzina la DPP boma la DPP kuti likulephera kuyendesa kuthandiza anthu awo pamene DPP ikuyenera kusamalira munthu wina aliyense boma la DPP likuyenera kusamalira munthu wina aliyense kandi wa Congress kandi wa chani amene ndi Malawi ndale tisiyeko moyo wa munthu first chifukwa chani munayichosa Congress simunachotse boma kwisi ya Congress chifukwa chani Congress failed ndi DPP sikalephera muzayichosa boma lijeni makhali pompo boma lingali chibasi chimakhala chopanda driver ndi mmasankha anthu okayendetsa amene amakhala chipani usamagona Malawi please ambiri akugona kwambiri tiye tichangamukeni tiye tizikondanani pa nthawi ngati inoyi ndi nthawi yoti tiyime tonse pamodzi osati tisankhane zipani yayi zipani zisiyeni kayoko phambiri Malawi tonse tikuyimira mbendera iyi tonse tipambuye pa mbendera iyi nomata kaya kutsogolera mbendera iyi ndi wa DPP kandi ndani koma tonse tipambuye pa mbendera iyi tiye tikhale anthu okondana ogwirizana. DPP yatulutsa mayina DPP ili ku South Africa kuno yatulutsa mayina awo in coordination with the government kuti on the ground pali anthu awa amene tikugwira nawo ntchito amene agwira ntchito limodzi ndi akuyembasi chifukwa mayina awa ika abomaja anthu amene otusali kuno press release yatulutsa abomaja tamuimbirani munthu amene uja namba meja ngaralu Cape Town kuno kapena ku Moso Bay kuli anthu amene ali on the ground achipani cha DPP kandi a Congress ali ku Moso Bay wakuyembasi amakhala ku office ndi anthu amene on the ground ndi amene akupereka information yoyenerera kuti office uja apange chochita. Ndipo tizi musachedwetse kupulumutsidwa kwa Malawi chifukwa cha ndale chifukwa choti mufuna mulowetsepo ndale ena akaoneka oyipa ena akaoneka okhoza zibwana zimenezo ayi ni moyo wa munthu zibwana zimenezo ayi please Amalawi tiye tikhale anthu okondana tiye tikhale anthu oyima pamodzi pakachitika zinthu ngatizi. Boma likunenetsa DPP ikunenetsa kuti palibe munthu akuyitanitsa ndalama ndipo musayerekeze kupereka ndalama kwa munthu mulembedwa mwalembedwa akulembani aja musadere nkhawa mayina anu ine ndalandira mayina almost close to 2000 right now ndipo ntchito ilipo ndatumiza mayina onsewo ndipo ene at the end akapanda upangapo kanthu amene ndatumizira mayina awo nzapo nyapo mpani
ine maina ndikutenga ulere pa phone, anthu antumizira pa phone. That's why I used my page kuti namba ndi muzitumiza pa phone, not kubwera pa nyumba pano kuti ndipaseni ndalama. I've never been to anybody's house. Maina onse amene ine ndatumiza ndikulandira pa phone, and ndikupanga forward akupita kumene ku embassy. Ena aso ali ku George, ena aso ali ku Mosobe akutenga maina mwa ulere. Amene ndanelo amene angakulipiritseni kuti ndipatse ndalama, ine personal nditumizeni munthu amene yoyo. Dzina lake nditumizeni namba lake. Apeza polekera. Musapange zimenezo ya. Tiye ndizikhala anthu okondana. Ena fe tikupanga izizi chifukwa cha mtima wachikondi. Ife timathandizidwa ndi anthu. Let's help each other. Pamene ndili pa ndafikira pano. Ndafikira ifo chotiso anthu ena amandithandiza. Aseta lowero, iwe talowero. Amwe ndashota. Tandibwera ndalama kukubwereka. Amwe amwe ndio umuntu Malawi umenewo. Paibe mu no man is an island. Paibe zinthu zikapena kuti za DPP zokaya. Ndiza Malawi. Koma akuyendetsa akutsogolera ndaboma. Turu chipani cha DPP. Zimenezo ndi muvomerezi ziliwo mu bongomo. Ziko mukwambira Malawi ndimaunyadira mukandisi kulo pambana. Ine kanidala kuti basi. Kanidala ka chanchani memunganenere koma ine ndikandala kuti basi. Ndimakunyadira na Malawi ndipo ine ndimakonda Malawi kwambiri.